हरिः ओम् नमः सर्वेभ्यः। भाषापाकः तृतीयः इत्यस्य अद्य 17 पाठः। येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। भाषापाकः तृतीयः इत्यत्र धातुचिन्तनम् इति तृतीयं प्रकरणम् अधीयमानम् अस्ति। 259 इति यावत् पाठाः दृष्टाः। अद्य अग्रे सरामः। भाषापाकः तृतीयः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 6,200तमः पाठः। रस इति धातोः रसयति तथा ह्रासयति इति रूपद्वयम्, तथा च तदनन्तरं पत इति धातोः पतयति तथा पातयति इति रूपद्वयम् एतेषां रूपाणां विषये चर्चां करोति। तत्र रस इति भ्वादिगणे शब्दे इत्यस्मिन् अर्थे परस्मैपदी धातुः वर्तते। रसति इत्युक्ते शब्दं करोति, परन्तु तत्र अल्पीभवनं टु रिड्यूस्, अपक्षयः, डिक्लैन्, अयम् अर्थः अपि बहुषु धातुपाठेषु स्वीकृतः अस्ति। सो अ वेरी वेल नोन वर्ड ह्रासः प्रांतीय भाषासु प्रयुज्यते। अपक्षयः, अल्पीभवनम् इत्यस्मिन् अर्थे अयं शब्दः प्रयुज्यते। अस्मादेव धातोः घञ् प्रत्यये कृते ह्रास इति शब्दः सिद्ध्यति। अल्पीभवनम् इति अर्थः। अस्मात् धातोः णिच् प्रत्ययं कृत्वा तत्र घञ् प्रत्ययः क्रियते चेदपि ह्रासः इत्येव शब्दः सिद्ध्यति, परन्तु अल्पीकरणम् इति अर्थः। अतः उभयथा अस्य शब्दस्य प्रयोगः भवति। अस्य धातोः णिजन्तरूपस्य विषये किञ्चित् पश्यामः। रस इति धातोः णिच् प्रत्यये कृते, तदनन्तरं शप् इति विकरणप्रत्ययः, तिप् इति तिङ् प्रत्ययः, सर्वेषां मेलनं कृत्वा ह्रासयति इति रूपं सिद्ध्यति। रस इत्यत्र उपधायाम् अकारः विद्यते, अत उपधायाः इत्यनेन तस्य वृद्धिं कृत्वा ह्रासयति, अल्पीकरोति इत्यस्मिन् अर्थे अयं शब्दः प्रयुज्यते। मूलः धातुः अल्पीभवनं, टु डिक्लाइन इटसेल्फ। अतः निजंत प्रयोगे टू मेक समथिंग डिक्लाइन और मेक समथिंग गो डाउन, अल्पीकरोति इति आशयः। अस्मादेव धातोः रस इत्यस्मात् धातोः वन इति उणादि प्रत्यये कृते ह्रस्वः इति अपि बहु सुपरिचितः शब्दः सिद्ध्यति। ह्रस्वः इत्युक्ते किं? शॉर्ट, अल्पः इत्यस्मिन् अर्थे ह्रस्वः इति शब्दः सिद्ध्यति। इदानीम् अस्मात् एव ह्रस्वः इति शब्दात् काञ्चित् प्रक्रियां कृत्वा ह्रसयति इति अपि कश्चन धातुप्रयोगः धातुरूपं भवितुम् अर्हति। अयं शब्दः कुत्रचित् साहित्येषु प्रयुक्तः दृश्यते, तस्य अत्र प्रक्रियाविधानं किञ्चित् आचार्यैः कृतमस्ति। ह्रस्वः इत्यस्मात् शब्दात् प्रारभ्य ह्रस्वं करोति, टु शॉर्टन समथिंग इत्यस्मिन् अर्थे तत्करोति तदा चष्टे इति वार्तिकेन इति गणसूत्रेण णिच् इति प्रत्ययः क्रियते। तदनन्तरं रसि इति आतिदेशिक धातुः सिद्ध्यति। So we have seen this तत्करोति तदा चष्टे at multiple occasions. शब्दस्य ग्रहणं कृत्वा तादृशं करोति, सो ह्रस्वं करोति। अस्मिन् अर्थे तत्र णिच् प्रत्ययः विधीयते। णिच् प्रत्ययादनन्तरं विकरणप्रत्ययः, तिप् प्रत्ययः, इयं सर्वा प्रक्रिया अत्र भवति। अयं णिच् प्रत्ययः तस्य प्रक्रिया इष्ठन् प्रत्ययसदृशी भवति इति अपि पूर्वेषु वर्गेषु अस्माभिः दृष्टं। प्रातिपदिकात् धत्वर्थे बहुलम् इष्ठवच्च इति वार्तिकेन अयं णिच् प्रत्ययः
इष्ठन् प्रत्यय सदृशं कार्यं करोति. So we have two nich pratyayas. One, the typical nich pratyaya that goes with the dhatus like pathayati, lekhayati, hasayati, and so on. This has a different set of rules in the prakriya. This nich pratyaya, which goes with the pratipadikas, it has a different set of rules. It behaves like the ishthan pratyaya. Ishthan pratyaya sadrusham karyam karoti. इदानीं ह्रस्व इत्यस्मात् शब्दात् इष्ठन् इति प्रत्ययः यदा क्रियते तदा तत्र स्थूलदूरयुवह्रस्वक्षिप्रक्षुद्राणां यणादिपरं पूर्वस्य च गुणः इति केनचित् सूत्रेण ह्रस्व इति शब्दस्य वकार अकारयोः लोपः भवति. So when you add ishthan pratyaya to ह्रस्व, the v and the a towards the end are removed, only ras remains, and then you can add ishta to make the final word called rasishtha. अनेनैव प्रकारेण अत्र अपि णिच् प्रत्ययस्य उपस्थितौ ह्रस्व इति शब्दस्य वकार अकारयोः लोपः भवति. ह्रस् प्लस ई प्लस अ प्लस ति सामान्य रूपेण प्रक्रियां कृत्वा ह्रसयति इकारस्य सार्वधातुकार्धधातुकयोः इति गुणः अयादेशः ह्रसयति इति शब्दः सिद्ध्यति. अनेन प्रकारेण मूलः ह्रस्वधातुः तस्य सामान्य रूपेण ह्रासयति इति रूपं, परन्तु विशिष्टरूपेण ह्रस्वं करोति इत्यस्मिन् अर्थे ह्रसयति इति रूपं सिद्ध्यति. इदानीम् अत्र अस्यां प्रक्रियायां कश्चन एकः प्रश्नः कुत्रचित् क्रियते. When you have this particular combination ह्रस् plus e plus a plus ti, observe that this ह्रस् is actually the dhatu. From the ह्रस्व, v has been removed, so ह्रस् is the only remaining fragment. This is the dhatu. So when you have a nich pratyaya in front of the dhatu, you should technically do upadhavruddhi by ata upadhayaha, just like the way we did it over here. So ह्रस् plus णिच plus shapa plus ti atra ata upadhayaha iti upadhavruddhi bhavati. Same configuration is over here. So you do the upadhavruddhi and you will end up with the same form as hrasayati. So this is the objection taken by the Purva Pakshin. Now if we go by this prakriya, then the whole exercise is useless, because all this exercise is done to somehow achieve a valid form called hrasayati. अतः तत्र अस्याः समस्यायाः अस्य प्रश्नस्य उत्तरं कथं दीयते? सो ह्रस्व इत्यत्र वकारस्य लोपे कृते उपधावृद्धिः किमर्थं न भवति इति चेत् तत्र भाष्यकारेण एकं वाक्यम्, एका परिभाषा निर्दिष्टा वर्तते, तस्याः प्रयोगः अत्र कृतः अस्ति. माधवीयधातुवृत्तौ अस्य विषयस्य इदं स्पष्टीकरणं दीयते. अंगवृत्तेः पुनर्वृत्तौ अविधिः निष्ठितस्य इति वृद्धि अभावः इति भाष्ये. So this particular statement, अंगवृत्तेः पुनर्वृत्तौ अविधिः निष्ठितस्य, is a paribhasha. Technically, there are actually two paribhashas over here. अंगवृत्तेः पुनर्वृत्तौ अविधिः. This is one paribhasha. But Bhashyakara modifies this paribhasha by adding the word nishtitasya and creates a better paribhasha from it. Angavrittehe punarvruttau avidhihi nishtitasya. So we will not take a look at the smaller paribhasha. We don't need it. Let's take a look at this bigger paribhasha. Angavrittehe punarvruttau avidhihi nishtitasya. Asyaha paribhashayaha kaha arthaha? So by this paribhasha, Bhashyakara tells us that in a prakriya, when you want to do multiple angakaryas, angakaryani angadhikare vartante, dve ut adhikani angakaryani yasyam prakriyayam bhavitum arhanti, tatra yadi एकस्मिन् एव सोपाने साधुरूपं लभ्यते तर्हि तस्माद् अनन्तरं प्राप्तम् अंगकार्यं नैव करणीयम्.
Bhashyakara says that when there are 2 or 3 or 4 Angakaryas lined up, and if after doing one Angakarya, you realize that you are getting a correct form, which might be distorted because of the second Angakarya, then you can ignore that second Angakarya and don't do it. So Nishtitasya, Nishtita ityukte sadhurupam. साधुरूपम यदि कस्मिंश्चित् सोपाने सिद्ध्यति तर्हि अंगवृत्तेः the next अंगकार्यम अविधिः, even if you don't do, that is okay. So by this paribhasha, when you are already getting the sadhu form, what we need is rasayati. So a fragment of that is already obtained, rasa. So again another angakarya which will convert it to a wrong form called rasa need not be done. You can just stay at rasa and apply a different angakarya which will continue to generate the valid form. अतः तत्र सार्वधातुकार्धधातुकयोः इति गुणं कृत्वा अन्तिमं रूपं सिद्ध्यति. So this particular paribhasha angavrittehe punarvrittau avidhi nishtitasya is a highly discussed and debated paribhasha. Not all Vaiyakarnas agree to this paribhasha because this is basically what a loophole. If you are getting a valid form, ignore, don't do the remaining prakriya. If anyway you want such a loophole, there is no need to have a systematic rules of Ashtadhyayi. So there have been to and fro discussions across the Vyakarana Granthas. We do not need to go in any of those right now. केवलम् अत्र माधवीयधातुवृत्तौ अस्याः परिभाषायाः निर्देशं कृत्वा अत्र उपधावृद्धिः न भवति इति कश्चन निर्देशः कृतः अस्ति इत्येव अस्माकं कृते अत्र पर्याप्तम्. अनेन प्रकारेण अत्र अस्य पाठस्य पूर्वार्धे रसयति तथा ह्रासयति इति द्वयोः रूपयोः सिद्धिः प्रदर्शिता अस्ति. अस्मिन्नेव पाठे अग्रे पतयति तथा पातयति इति द्वयोः रूपयोः विषये एतादृशम् एव किञ्चित् स्पष्टीकृतं लभ्यते. पत, एवरीबडी नोस् दिस् धातु, वेरी फेमिलियर. अयं भ्वादिगणस्य धातुः अस्ति. फलं पतति इति वदामः. अस्य निजन्तं रूपं पातयति इति भवति. अगेन द उपधा वृद्धि विल हैपन. पत प्लस णिच अतोपधायाः इति वृद्धिं कृत्वा पातयति इति रूपं भवति. परन्तु केषुचित् धातुपाठेषु पत इति धातोः निर्देशः चुरादिगणे अपि कृतः अस्ति. So ironically, many years ago, when I studied Sanskrit for the first time, I was taught that pata dhatu is in the 10th gana. So only later on I realized that pata dhatu is actually in the first gana. So this is a common tradition where pata dhatu is actually assumed to be in the 10th gana, but in the 10th gana, pata dhatu takes the nich pratyaya optionally. So if it takes the nich pratyaya, then the form will be patayati. If it does not take the nich pratyaya, the form will be patati. So patati form can still be derived, parantu tatra dhatu patheshu pata iti dhatuhu churadigane pathitah api drishyate. Tatra ayam dhatuhu adantah asti. So the one in the bhadigana is with a half takara, patta. The one in the churadigana is with the full takara, pata. अदन्तस्य धातोः किं प्रयोजनं? तत्र उपधावृद्धिः नैव सम्भवति. कथ is an adant dhatu, so you get kathayati. गण is an adant dhatu, so you get ganayati. तत्र अतो लोपः इत्यनेन अकारस्य लोपे कृते लुप्तः अकारः अचः परस्मिन् पूर्वविधौ इति तत्र स्थानिवद्भावेन पुनः प्रवर्तते. Those of you who have studied little bit of Tinganta or Krudanta Prakranam know exactly what I am talking about. So pata इति अदन्तः धातुः तत्र णिच् प्रत्यये कृते दशमगणस्य धातुः अस्ति, अतः णिच् प्रत्यये कृते अतो लोपः इत्यनेन आदौ अकारस्य लोपः भवति. अकारस्य लोपे कृते स्थानिवद्भावेन सः अकारः तत्रैव पुनः आगच्छति, अतः अत उपधायाः इति उपधावृद्धिः अपि न सम्भवति. अनेन प्रकारेण पत प्लस इ प्लस अ प्लस ति पतयति इति रूपं भवति. Therefore, the version which is in the Bhwadigana
will give the form as patayati. The version which is in the Churadigana will give the form as patayati. अस्य धातोः निर्देशः पत गतौ वा इति रूपेण कृतः अस्ति. अत्र विद्यमानः वा इति शब्दः अदन्तत्वस्य विकल्परूपेण स्वीक्रियते. सो पत गतौ वा इत्यत्र वा इति निर्देशः अदन्तत्वं विकल्पेन ग्राह्यम् इत्यस्मिन् अर्थे प्रयुज्यते. अतः अदन्तत्वस्य अभावे यथा भ्वादिगणस्य पतधातोः पातयति इति रूपं भवति, तथैव अस्य धातोः अपि पातयति इत्येव रूपं भवति. अनेन प्रकारेण अत्र अस्मिन् पाठे उत्तरार्धे पतयति तथा पातयति इति द्वयोः अपि रूपयोः साधुत्वं प्रदर्शितं वर्तते. अत्रैव भाषापाकः तृतीयः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 6,200तमः पाठः समाप्तः. भाषापाकः तृतीयः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 61,200तमः पाठः उपसर्गस्य उपस्थितौ केषाञ्चन धातूनां लङ्लकारे कथं रूपं भवति तत् उदाहरणैः सह स्पष्टीकरोति. So there are three dhatus. For each of the dhatu there is a slightly different speciality that happens in the process. Let's take a look at them one by one. So तत्र प्रथमः धातुः स्वादिगणस्य छि इति धातुः अस्ति. चिनोति टु पिक् इति अर्थः. निस् उपसर्गपूर्वकः छि इति धातुः, तस्य लट् लकारे निश्चिनोति इति रूपं. लङ् लकारे किं भवति? तत्र अडागमः आगच्छति. कुत्र आगच्छति? उपसर्गः धातुः एतयोः मध्ये अडागमः आगच्छति, परन्तु तत्र निस् प्लस् अ प्लस् चि इत्यत्र निसचिनोत् इति न भवति, अपि तु निरचिनोत् इति भवति. निस् इति उपसर्गः यद्यपि सकारान्तः अस्ति, तथापि उपसर्गस्य पदसंज्ञा भवति. पदान्ते विद्यमानस्य सकारस्य ऋत्वे कृते निर प्लस् अ प्लस् चिनोत् निरचिनोत् इति रूपं सिद्ध्यति. एवमेव निर इति उपसर्गस्य विषये अपि तथैव निरचिनोत् इत्येव रूपम्. अन्यत्रापि अन्ये धातवः ये सन्ति तेषां विषये अपि निस् उपसर्गस्य निर उपसर्गे परिवर्तनं कृत्वा एव रूपं सिद्ध्यति. निरगच्छत् इति लङ्लकारे प्रयोगः दृश्यते. अयं विषयः वस्तुतः भाषापाकः तृतीयः इत्यत्रैव पूर्वं 210 इत्यस्मिन् पाठे विस्तरेण पाठितः अस्ति. So we saw a multiple examples, and in that lesson we actually saw the difference between nisa and nira upasargas and a handful of examples where these two upasargas really make a difference. अग्रिमः धातुः सम उपसर्गपूर्वकः कृ इति धातुः. कृ करोति इति. सम उपसर्गपूर्वकः कृ इति धातुः. तत्र लट् लकारे संस्करोति इति रूपं भवति. लङ् लकारे समस्करोत् इति रूपं भवति. कथं भवति? कीदृशी प्रक्रिया वर्तते पश्यामः. तत्र सम उपसर्गपूर्वकः यः कृ धातुः, तत्र संपर्युपेभ्यः करोतौ भूषणे इति सूत्रेण सुट् इति आगमः भवति. So this sutram should be very familiar. It is taught in introductory classes of Laghu Siddhanta Kaumudi also. Atra sudagamaha bhavati. संस्कारः संस्कृतम् इत्येतेषां सर्वेषां शब्दानां सिद्धौ अपि अस्य सूत्रस्य प्रयोगः भवति. संस्कर्ता इत्यस्य 800 रूपाणि कथं भवन्ति तस्य अध्ययनसमये अपि अस्य सूत्रस्य पाठनं क्रियते. So this is a well known sutram. सम उपसर्गपूर्वकात् कृ धातोः तत्र सुट् इति आगमः भवति. अतः लट् लकारे रूपं कथं सिद्ध्यति? So you have sama, you have kru, in between them comes the sa,
and then you have vikarana pratyaya, tip pratyaya. You combine everything, samskaroti iti rupam siddhiti. इदानीं लङ्लकारस्य प्रक्रियायां तत्र अडागमः अपि विधीयते. So now you have two agamas. There is this sut agama and there is this at agama. Let's compare these two agamas. The sut agama is independent of the lakara, it is independent of the pratyaya, it is independent of any situation. It comes as soon as it sees sama and kru. As soon as there is sama and kru, you get a sut. On the other hand, adagama is lakara vishishtaha. Moreover, adagama is usually added all the way towards the end in the prakriya of lang lakara. So it expects other components, like it expects the ting pratyaya, it expects the vikarana pratyaya, and so on. अतः प्रक्रियायाम् अयम् अडागमः बहिरङ्गः अस्ति इति उच्यते. बहिर्भूतम् अस्य निमित्तं. The nimitta of adagama is external to that of the sa. If you see in this prakriya on the bottom of the screen, the nimitta of the sa is just the kru dhatu along with the sama upasarga, but the nimitta of the at is the lang pratyaya, which occurs all the way outside. Therefore, the adagama is considered to be bahiranga, the sut agama is considered to be antaranga, and antaranga karya always takes precedence over the bahiranga karya. Ataha atra adau sut agamaha eva bhavati. अतः सम उपसर्ग पूर्वकस्य क्रू धातोः प्रक्रियायां सुट् आगमः एव आदौ भवति. विकरणान्त अंगभक्त अडागम अपेक्षया अंतरंगत्वात् प्रथमं सुट. Sut is antaranga, the adagama is angabhakta. Angabhakta means it requires a full-fledged anga. How is that anga created? It is created only when the vikarana pratyay is added. When will the vikarana pratyay get added? Only when the tip pratyay gets added. So the process is that first you add a tip pratyaya, then you add a vikarana pratyaya, then that anga is formed, and then adagama will come. So vikaranam yasya ante asti tadrishasya angasya apeksha tatra adagamasya krute vartate. Anga bhakta means it expects that kind of anga. Ataha tatra adau sut bhavati tadanantaram adagamaha bhavati. Now comes the interesting part. Where will this adagama come? Will the adagama come just before the kru, like a pathat, a karot? So will it come just before the kru, or will it come before the sa? So obviously it will not come before the upasarga. We all know that adagama goes between the dhatu and the upasarga. But will it come before this sa, or will it come after this sa? So the answer is that this sa is actually agama. यदागमास्तद्गुणीभूतास्तद्ग्रहणेन गृह्यन्ते इति परिभाषया आगमाः तस्य स्थानिनः एव अवयवरूपेण स्वीक्रियन्ते. So the sut agama is taken as an avayava of kru, which means the dhatu is now sa plus kru and not just kru. Therefore, this adagama which comes before the dhatu will come before the sa and kru. Ataha tatra adagamaha kutra vidhiyate? Sudagama sahita dhatoho adyavayava rupena vidhiyate. So we have sama and this sa plus kru plus shapa. This whole business will get atta in the beginning. So atta plus sa plus kru plus shapa ante varnamelanam krutva samaskarot iti rupam siddhyati. So two takeaways from this prakriya. One, sudagamaha antarangaha, adagamaha bahirangaha, ataha sudagamaha adau bhavati. Second, sudagame krute yadagamaastadgunibhutashtadgrahanena gryhyante iti paribhashaya
अयं सुडागमः धातोः एव अवयवरूपेण स्वीक्रियते, अतः धातोः आद्यवयवरूपेण अग्रे विधीयमानः अडागमः स प्लस क्रू इति सुडागमसहितस्य धातोः आद्यवयवरूपेण विधीयते. So we have at plus s plus क्रू instead of s plus at plus क्रू. अनेन प्रकारेण सम उपसर्गपूर्वकः क्रू धातुः तस्य समस्करोत् इति रूपं भवति. अस्मिन्नेव पाठे अग्रे चर्चितः तृतीयः धातुः क्रू एव, परन्तु तत्र उपसर्गः भिन्नः अस्ति. परि उपसर्गपूर्वकः क्रू धातुः, तत्र लट् लकारे, नाउ ऑब्जर्व दिस, लट् लकारे परिष्करोति इति रूपं भवति. लङ् लकारे पर्यष्करोत् और पर्यस्करोत् इति रूपद्वयं भवति. पश्यामः कथं भवति. So the first part of the prakriya is exactly the same. The sutram is also exactly the same. Sama pari upebhyah. पूर्वस्मिन् उदाहरणे अस्माभिः सम इत्यस्य प्रयोगः कृतः समस्करोत् नो चेत् संस्करोति. अत्र परि इत्यस्य प्रयोगः अस्माभिः क्रियते परि प्लस क्रू इत्यत्रापि तेनैव सूत्रेण सुडागमः भवति. So you have pari plus sa plus क्रू. Pari plus sa plus क्रू iti jate. Now comes something interesting. There is a specific sutram in the Shatva Prakaranam. This sutram converts the sa to sh. Parinivibhyaha sevasita saya sivu sah sut stu swanjam. Iti sutrena. This sutra is extremely simple. It gives a bunch of upasargas, pari, ni and vi, and it gives a bunch of dhatus, seva, sita and so on, and it also says sutta. So sudagamaha yatra asti. There is the sudagama over here, and when there is a pari upasarga, so pari upasarga purvakaha sudagamaha yatra dushyate, तत्र तस्य सुडागमस्य सकारस्य षत्वं भवति. Understand, this sa is not an adesha, it is not a pratyaya. So adesha pratyayoho ityanena atra षत्वं न संभवति. This sa is a part of agama, so it's completely different. So when you want a षत्व over here, you need a specific sutram. Parinivibhyaha sevasita sayasivu sah sut स्तु स्वञ्जाम् इति सूत्रेण सकारस्य षत्वे कृते परिष्करोति इति षकारघटितं रूपं सिद्ध्यति. The next part. In the lang lakara, the same discussion as previous. There is a sudagama and there is adagama. Adagama is bahiranga, sudagama is antaranga. So sudagama will happen first, adagama will happen later on. Ayam adagamaha sa ityasmat purvam vidhiyate. So exactly the same discussion as the previous one. So now you have this pari plus a plus sa plus kru plus shapa plus ta. So there was a sudagama and adagama before that. Now comes something interesting. Observe that in the previous configuration, we had a pari plus sa, and therefore sa became sh by parinivibhyah sutram. Here, there is no sa just after pari. There is a vyavadhana of akara. अतः अस्यां स्थितौ परिनिविभ्यः इति सूत्रेण षत्वं न संभवति. अस्यां स्थितौ परिनिविभ्यः इत्यस्मात् अनन्तरं विद्यमानं सिवादीनां वा अड्व्यवायेपि इति सूत्रं प्रवर्तते. This sutra says that in a subset of these dhatus, sivadinam, so sivu, saha, sutta and so on. So this sutra says that for a subset of these dhatus,
even when there is अड्व्यवाय, अट् इत्यस्य व्यवधानम् अस्ति चेदपि विकल्पेन षत्वं भवति। सिवादीनां वा विकल्पेन अड्व्यवाये अपि, अट् इत्यस्य व्यवायः इत्युक्ते व्यवधानम्, अट् इत्यस्य व्यवधानम् अस्ति चेद् अपि सिवादीनां विषये विकल्पेन षत्वं भवति। So when there is no adagama, there will be a compulsory shatva. When there is adagama, there will be optional shatva. Pari plus a plus sa or sha, optional shatva, plus kru plus shap plus ta, varnamelam krutva paryaskarot or paryashkarot iti upadvayam siddhyati. अनेन प्रकारेण परि उपसर्गपूर्वकस्य कृ इति धातोः परिष्करोति इति लट् लकारे रूपं, पर्यष्करोत् नो चेत् पर्यस्करोत् इति लङ् लकारे रूपम्। एतादृशम् अस्मिन् पाठे आहत्य त्रयाणां धातूनां विषये आदौ ची इति धातुः, तत्र विशेषः कः? निस् इति उपसर्गस्य सकारस्य रेफादेशः, पदान्ते विद्यमानस्य सकारस्य रेफादेशः भवति। Even in nischinoti that happens. So nis plus chi ityatra direct chutvam krutvam nischinoti iti nasti. It looks like that, but the prakriya is little extra. Nisa plus chi ityatra sakarasya adau rutvam, because nisa is a pada. So padante vidyamanasya sakarasya rutvam. Rephasya kharvasanayor visarjaniyah. There is a khara letter over there. So kharvasanayor visarjaniyah iti visargaha. विसर्गस्य विसर्जनीयस्य सः इति सकारादेशः. So nis to nir to nihi to nis, and that s then becomes sh by stohoshtunashtuhu. अतः अत्र निश्चिनोति इति लट्लकारे रूपम, निरचिनोत इति लङ्लकारे रूपम. In case of lang lakara, nis becomes nir, but the prakriya stops over there because the r cannot become visarga. There is neither avasana nor khar letter in front. So you get nirachinot. द्वितीयः धातुः सम उपसर्गपूर्वकः कृ धातुः, तत्र संस्करोति इति लट्लकारे रूपं, समस्करोत् इति लङ्लकारे रूपं. तत्र विशेषः अडागमः बहिरङ्गः अस्ति, सः सुट् इत्यस्मादपि पूर्वं on the left of it विधीयते इति आशयः. तृतीयं परि उपसर्गपूर्वकः कृ धातुः, तत्र परिष्करोति इति रूपं, परिनिविभ्यः इति सूत्रेण नित्यं षत्वं. तदनन्तरं पर्यष्करोत् पर्यस्करोत् इति लङ्लकारे विकल्पेन षत्वं, सिवादीनां वाड्व्यवायेपि इति तत्र सूत्रम्. Very beautiful collection of examples and everybody should remember all these. अनेन प्रकारेण अत्र अस्मिन् पाठे एतेषां सर्वेषाम् अपि धातूनां लङ्लकारे कथं प्रक्रियाविशेषाः भवन्ति इति स्पष्टीकृतमस्ति. अत्रैव भाषापाकः तृतीयः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 61+200तमः पाठः समाप्तः। भाषापाकः तृतीयः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 62+200तमः पाठः उदयति। इदं रूपं साधु अस्ति वा? अस्ति चेत् तस्य सिद्धिः कथम् इत्यस्मिन् विषये चर्चां करोति. So obviously the question is asked because it is not possible to derive this form in the easy manner. You have to do some kind of twisting of the rules. पश्यामः. Basics first. तत्र इण गतौ इति धातुः, परन्तु अयं धातुः परस्मैपदी अस्ति. अस्य रूपम् एति, एति इतः अयन्ति, एति इति भवति. अतः उत प्लस एति उदेति. So this is a well-known prayogah. Suryah udeti. The sun rises. Suryah udeti iti prayogah bhavati.
Now there is another dhatu called aya. So palayate ityasmin shabde aya iti dhatuः प्रयुक्तः अस्ति. So this aya iti dhatuः अयमपि भ्वादिगणस्यैव धातुः परन्तु अयम् आत्मनेपदी धातुः अस्ति. अतः अत्र उदयते इति प्रयोगः भवति. So what are the options that we have? उदेति इति अस्ति, नो चेत् उदयते इति अस्ति. उदयति इति प्रयोगः तादृशं न सिद्ध्यति. परन्तु साहित्ये कुत्रचित् अय इति धातुः परस्मैपदिरूपेण प्रयुक्तः दृश्यते. If the dhatu aya is used in the parasmaipada, it will give the correct form as udayati. So that's what we essentially want to say. कुत्रचित् उदयते इत्यस्य स्थाने साहित्ये उदयति इति प्रयोगः दृश्यते. Two very beautiful examples. शिशुपालवधे एव उदाहरणद्वयं विद्यते. उदयति दीननाथः, दीननाथः सूर्यः, उदयति दीननाथः इत्यत्र उदयति इति लट् लकारस्य प्रथमपुरुषैकवचनम्. In the same kavya, in the Chaturthadhyaya, we see a prayoga udayati vitatordhva rashmi rajjau. Rashmi rajjau iti saptami asti. तस्य विशेषणरूपेण प्रयुक्तः उदयति इति शब्दः अपि सप्तमी एकवचनमस्ति. उदयत् इति शत्रुप्रत्ययान्तस्य सप्तमी एकवचनम्. Like gachat becomes gachati. In the same way, udayat becomes udayati. So very beautiful, same word, but in the first example, it is lat lakara prathama purusha ekavachan. In the second example, it is shatru pratyaya. Both of them are possible only if aya is considered parasmaipadi. अय इति धातुः यदा परस्मैपदरूपेण स्वीक्रियते तदा उदयते इत्यस्य स्थाने उदयति इति भवति. तथैव शानच् प्रत्ययस्य स्थाने शत्रु प्रत्यये कृते सप्तमी एकवचनम् उदयति इति सिद्ध्यति. अतः कुत्रचित् साहित्ये अय इति धातुः परस्मैपदे प्रयुक्तः अस्ति. तत्र उदयति इति प्रयोगः दृश्यते. अस्य साधुत्वं कथम् इति प्रश्नः. How do you justify this word udayati? It may be from the aya dhatu or it may be from somewhere else, but you have to somehow justify this form udayati. So start from the basics. This is a wrong form. That's how we start all the discussion. So udayati iti asadhu eva. कटी इत्यस्य धातोः व्याख्याने माधवीय धातुवृत्तौ मैत्रेय रक्षितस्य मतं प्रदर्शितमस्ति. So Maitreya Rakshita says this is what Madhaviya Dhatu Vritti refers. What does Maitreya Rakshita say? Udayati is wrong. People have made mistakes. Don't waste your time in trying to find out the sadhutva of that form. So Udayati iti chaivam asadhu eva astu iti tatra Maitreya Rakshitasya ashayah. Ayameva ashayah पदमञ्जर्याम् अपि निर्दिष्टः अस्ति. पदमञ्जरिकारः उपसर्गस्य आयतौ इति सूत्रस्य व्याख्याने वदति कथं तर्हि उदयति विततोर्ध्वरश्मिरज्जौ इति परस्मैपदम्. So he takes this example udayati vitatordhvarashmirajjau and he says how is this parasmaipada, and he says kim anena vanyagaja shauchena. So basically he is using a figure of speech. वन्यगज शौच न्यायः इति कश्चन न्यायः अस्ति. An elephant in the wild, even if you clean that elephant again and again, because the elephant is in the wild, it is going to roam here and there, probably going to jump in dirt and dust, mud and so on, and it will become dirty. So unlike an elephant in the zoo who will remain clean if it is cleaned, unlike that, a Vanya elephant, there is no point in cleaning it. Even if you clean it 100 times or the next day, it will go back to being dirty. In the same way, the same Nyaya is used over here. And he says, what is the point in proving the correctness of Udayati? It is wrong. So even if you do some patchwork and somehow try to prove Udayati as a correct form,
there will be some other objection that will anyway come on that point. Just like the way, even after cleaning the elephant, it will become dirty. In the same way, even after trying to clean this word udayati, there will be some dirt remaining on it. Ataha, kim anena vanyagaja shauchena. Don't waste your time in trying to justify the form udayati. It is wrong. इति तत्र आदौ तेन निर्दिष्टमस्ति पदमञ्जर्याम्. यदि वा, and then he says, and if you are hell bent on somehow deriving this word, there will be problems, but still you want to derive. So if you are hell bent on deriving this word, पचाद्य जन्तात् उदय शब्दात् आचारे क्विपि लट अनेन प्रकारेण अस्य सिद्धिः भवितुम् अर्हति. So basically he says this is wrong, but if we want to try to somehow show its sadhutva, this is how we can show the sadhutva. So he says uda upasarga purvakah aya dhatuhu asmat dhatuho acha iti pratyaye krute udaya iti kartrarthe shabdah siddhiti. So in the normal language, udaya means rising up, action iti nirdishyate. परंतु अत्र अच् प्रत्ययः कर्त्रर्थकः अस्ति. अतः कर्त्रर्थे अच् प्रत्यये कृते the one who rises is called udaya. उदयते सः उदयः. इदानीम् उदयः इव आचरति अस्मिन् अर्थे उदय इति शब्दात् सर्वप्रातिपदिकेभ्यः क्विब् वा वक्तव्यः. So this is also a vartika that occurs in the sanadi pratyayas. All these are actually tricks of the trade. Tat karoti tadachaste giving anich, or sarva pratipadikebhyo kvib va vaktavya giving quip, is basically a back door for converting pratipadikas to dhatus to justify existing prayogas. So sarva pratipadikebhya kvib va vaktavya iti vartikena उदय शब्दात् क्विप् प्रत्ययस्य प्रयोगः क्रियते. क्विप् इति सर्वापहारी प्रत्ययः. ककारस्य पकारस्य इत्संज्ञा लोपः भवति. इकारः उच्चारणार्थः. वेरप्रोक्तस्य तेन वकारस्य लोपः. So everything goes away. Only udaya remains, but now it gets the dhatu samnya by sanadyanta dhatavah, because this quip is a sanadi pratyaya. So sanadyanta dhatavah ityanena dhatu samnya bhavati. Dhatu samnyayam satyam idanim ayam parasmaipadi dhatuhu, because anudattitvam is not there. So it is parasmaipadi dhatu. अतः अस्य उदयति इति रूपम शत्रंतम रूपम उदयत इति. So somehow by सर्व प्रातिपदिकेभ्यः क्विब् वा वक्तव्यः इति रूपेण अस्य शब्दस्य साधुत्वं वक्तुं शक्यते. Now so far so good. It turns out that the same example udayati vitatordhvarashvirajjau is taken in Siddhanta Kaumudi. It is considered by the Kaumudikara, and Siddhanta Kaumudi gives two different phenomenal explanations on how the word udayati can be valid. So we saw that some people believe it is not valid, and Padamanjari gives some mechanism. But Siddhanta Kaumudi, on the other hand, it quotes the same example and it gives two completely different and very interesting explanations, including a little bit of Shastra aspect to explain how this can be considered a valid form. So Siddhanta Kaumudi doesn't say Vanya Gaja Shaucha Nyaya and so on. It just uses some aspects of Shastra, very beautiful aspects, to come up with two different explanations. What are these two explanations? Let's see. So Siddhanta Kaumudyam Upasargasya Ayatau Ityasmin Sutre Kimuchyate अथ कथम उदयति विततोर्ध्वरश्विरज्जौ इति माघः इति प्रश्नं कृत्वा he gives two explanations. इटकिटकटि इत्यत्र प्रश्लिष्टस्य भविष्यति इति एकं, यद्वा अनुदात्तेत्वलक्षणमात्मने पदमनित्यं चक्षिङः ङित्करणात् ज्ञापकात् इति द्वितीयम्. Let's understand both of them one by one. The first explanation, as explained by the Siddhanta Kaumudi, is this cryptic phrase itakittakati. What does this itakittakati mean? A little bit of background is needed to understand this.
Let's go to the Dhatu Patha. In Dhatu Patha, you can see that a lot of consecutive dhatus tend to have the same meaning. So here, for example, you have Kudi Vaikalye and Kuthi Vaikalye. Then after that, you have Muda Mardane, Pruda Mardane, Mutta Mardane, Puda Mardane. So we have a bunch of such dhatus occurring one after the other. Rutisteye, lutisteye, rutisteye, lutisteye, rudisteye, ludisteye. The way this is represented in the traditional dhatu pathas, those of you who have seen Madhaviya Dhatu Vritti, Kshira Tarangini would already know this. The way this is represented in the traditional dhatu pathas is they list all the dhatus one by one together and give the meaning at the end. So instead of saying rutisteye, lutisteye, rutisteye, and so on, the way it will be represented is rutti lutti rutti lutti rudi ludisteye. He will list all the dhatus together and just give the meaning at the end. Muda pruda mutta puda mardane. This is a way to save the space. The manuscripts were written. It was not practical to write the meaning again and again and again. So combine all the dhatus with the same meaning and give the meaning at the end. So the Siddhanta Kaumudikara refers to this particular style and he says, look at this particular configuration. Itta gatau, kitta gatau, katti gatau. So how would this be written? Itta kitta katti gatau. अतः धातुपाठे कः निर्देशः अस्ति? इट्ट किट्ट कट्टि गतौ. Now if you see the Dhatupatha and if you just see this phrase, itta kitta katti gatau, there is no way to understand that we have to separate it as itta, comma, kitta, comma, katti. This is just how the tradition separates it. This is how just the teachers, scholars tell us. So we separate it as itta, kitta, katti. There is no hard and fast rule about that. So what Siddhanta Kaumadikara says is that instead of separating itta kitta katti gatau as itta, comma, kitta, comma, katti, you separate it as itta, comma, kitta, comma, katti with rasva ikara and a fourth dhatu called e with rasva ikara. What a beautiful way. This is called prashlesha. And ikara is shown to be hidden in that particular phrase, itakittakati. This is called prashlesha. So, atra itakittakati ityatra ita kitta katti I इति चत्वारः धातवः सन्ति इति स्वीकृत्य एते सर्वेपि परस्मैपदिनः सन्ति इति स्वीकृत्य ई धातोः इदानीम् अयति नि इत्यस्य नयति इति भवति एवमेव इ इत्यस्य अयति इति भवति. ऑल दीज आर फ्रॉम द उपाधिगण. सो इ इत्यस्य गुणं कृत्वा अयति इति रूपं भवति एवमेव शत्रन्तं रूपम् अपि अयत् इति भवति. अतः उद प्लस अयति उदयति उद प्लस अयत् उदयत् इति रूपं संभवति. सो कथम उदयति? प्रश्लिष्टस्य ई धातोः तत्र प्रश्लेषः क्रियते. इदानीं तत्र अनुदात्तेत्वं नास्ति. We know if there is anudattetva, there is atmanepada. Now there is no anudattetva. There is no itsamnyaka varna which is anudatta, and therefore shatru pratyayah nirbadhaha. There is no problem in getting the shatru pratyaya. Padamanjari also explains this. So remember, it is the same Padamanjari who has explained this Vanya Gaja Shaucha and then Pachadyantat Uday Shabdat. In the same explanation, Padamanjari further talks about this particular trick used by Siddhanta Kaumudi. Ke chitu itakittakati ityatra ikaram abhidhatum pathanti. As soon as you see the ikara as an additional dhatu, all the problem is solved. Madhaviya Dhatu Vritti also talks about the same thing. E iti chaturtha dhatu adinam ayati. Where is it explained? It is explained in this kati dhatu in the Madhaviya Dhatu Vritti.
And now everything will fall in place, that on the previous slide, when I showed this particular component, Maitreya Rakshitasya matam kim asti, Udayati is anyway wrong. Why is this statement coming in the kati verb? At that time, I just said kati iti dhatu. Idanim, now you understand that itakita kati ityatra vidyamanaha prashleshaha anuchitaha asti iti tatra Maitreya Rakshitasya matam. So according to Maitreya Rakshita, such a prashlesha does not exist, but Siddhanta Kaumudi, also Padamanjari, also Madhavya Dhatu Vritti talk about this extra e dhatu, which will allow udayati as the form to be created. Very beautiful technique. So that's the first one. Itakitakati ityatra prashlishtasya bhavishyati. What is the second technique? अनुदात्तेत्व लक्षणमात्मने पदमनित्यं चक्षिंगः ङित्करणात् ज्ञापकात्. कहा अर्थः? Let's go to the previous slide and see this aya dhatu is atmanepadi. Therefore suryaha udayate iti prayogah asti. Aya iti dhatuः किमर्थम् आत्मनेपदी अस्ति इति पृच्छामश्चेत् तत्र इत्संज्ञकः अकारः अनुदात्तः अस्ति. All of you are expected to know by this time that anudatta itsamyaka swara in a dhatu makes it atmanepadi. Anudattam ita atmanepadam iti sutram asti. So this yakarottara itsamyaka akara is anudatta, and therefore this dhatu is atmanepadi. Siddhanta Kaumadikara says that this particular rule, that anudatta itsamyaka varna giving an atmanepada, is an anitya rule. What is anitya? Most of the time it will be applied, but one or two cases we can forget that rule. Kutrachit tasya niyamasya prayogaha na bhavati. So Siddhanta Kaumadikara says that this particular rule, anudattangita atmane padam, anudattaha itsamyakaha varnaha asti ched atmane paditvam bhavati. This rule we can forget for a while, and if we forget that rule, then aya dhatu can be considered ubhayapadi. Atmane pada will anyway be there, and we can bring in parasmai pada. Tatha kriyate chet udayate udayati iti ubhayatha siddhyati. So that's what is explained over here. Aya ityasmin dhatu yadyapi anudattaha itsamyaka swaraha tathapi anudatta itsamyaka swarena yat atmane padam vidhiyate tad anityam asti atah atra ayam dhatuhu ubhayapadi swikriyate. Why ubhayapadi? Because atmanepada prayogas are already there. Palayate. So we have to accept atmanepada, and by taking the atmanepadatvam anitya, we can consider parasmaipada. So it becomes ubhayapada. Atah ayam dhatu ubhayapadi svikriyate parasmai padasya api rupani bhavanti. The question is, and this is a very beautiful point, the question is, why is this paribhasha even created? It's not correct to randomly take a sutram and call it anitya just because we want to, accept a prayoga. So from where did this paribhasha even come up, that if the anudatta swara is there, then the atmanepaditva that is imparted to the dhatu is anitya. Sometimes there can be parasmai padam also. From where did this paribhasha come? So he says jnapakat. There is a jnapaka in the dhatu patha itself which gives this paribhasha. What is the jnapaka? He says the jnapaka is the chakshing dhatu itself. There is a dhatu called chakshing, to speak. Chakshing iti dhatu asti. Asmin dhatu, so the visible form, drishya rupam of this dhatu is chaksha. There is anudatta ikara and there is nakara. So chakshing ityasmin dhatu ikaraha anudattah asti. So that ikara is anyway sufficient to make this dhatu atmanepadi. Why is again nakara added? Because a dhatu can be made atmanepadi by two ways. You can either add anudatta swara or you can add nakara. For example, in edha, the swara is anudatta. So we have edhate. On the other hand, there is a shing dhatu where there is no anudatta swara but nakara is there. So dhatu becomes atmanepadi and we have shete.
अतः धातौ अनुदात्तस्वरः भवेत् उत इत्संज्ञकः नकारः भवेत्, तत्र धातुः आत्मनेपदी भवति. That is the whole point of anudattangita atmanepadam. But there is no point in having both. You can either have itsamnyaka anudatta swara or you can have nakara. तर्हि तत्र चक्षिङ् इति धातौ इकारः अनुदात्तः अस्ति, अनेन इकारेण एव आत्मनेपदित्वं सिद्ध्यति, तथापि तत्र नकारः पुनः स्थाप्यते. किमर्थं स्थाप्यते इति चेत् अनुदात्तस्वरेण जायमानम् आत्मनेपदम् अनित्यम् अस्ति इति तत्र आशयः. चक्षिङ् धातोः इकारस्य अनुदात्ततया अनुदात्तेत्वाद् एव आत्मनेपदसिद्धौ नित्करणम् अनुदात्तेत्वप्रयुक्त आत्मनेपदस्य अनित्यतां ज्ञापयति. So a simple anudatta swara making an atmanepaditva is an anitya niyama, and therefore you can use that to justify the ubhayapaditva of the aya dhatu iti atra ashayah asti. But unfortunately this is not seen in the bhashya. So idam atra bhashye na drishyate. So this is all some enthusiastic grammarian coming up with this logic, and there is a clear flaw in this logic also. Chakshing ityatra ikaraha itsamnyakah eva nasti. So if chakshing ityasya ikaraha itsamnyakah syat, tarhi tatra iditonum dhatoho ityanena numagamah bhavet. But there is no numagama or anything like that. So chakshing ityatra ikaraha vastutah itsamnyakah nasti. So then all this logic, completely falls down. That was the reason why this Vanya Gaja Shaucha Nyaya was quoted. That whatever you come up, whether it is ita kita kati ityatra prashlesha or whether it is this chakshing dhatoho jnapaka, there are some obvious problems that surface on the top, and therefore there is a group of Vaiyakarnas who believe that udayati iti rupam asadhu eva asti, parantu siddhanta kaumudyam अस्य साधुत्व ज्ञापनं कथंचित् कृतं वर्तते. अनेनैव प्रकारेण अत्र अस्मिन् पाठे उदयति इति शब्दस्य रूपसाधुत्वं भिन्नैः वैयाकरणैः कथं ज्ञापितमस्ति तस्मिन् विषये चर्चा कृता वर्तते. अत्रैव भाषापाकः तृतीयः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 62 पाठः समाप्तः.